Для нашей сказки мы сделаем девочку. Сейчас сделаем ежика.